Nah, ini ada setengah kilogram ayam yang udah aku rebus dan dibuang airnya. Terus ada kentang, wortel, 2 buah kentang ya, dan 3 buah wortel yang udah aku potong-potong. Ada 1 buah tomat yang udah aku iris dan daun bawang seledri. Ada 1 sendok garam, 3 siung bawang putih, 5 siung bawang merah, setengah sendok merica bubuk, dan 1 sendok kaldu jamur ya. Lalu aku haluskan. Oh iya, ada jahe juga ya yang udah aku geprek. Nah, lalu bumbunya aku tumis nih sampai harum. Iya, ditumis-tumis terus sampai harum. Kenapa ditumis? Biar bumbunya tuh lebih wangi ya. Nah, oke teman-teman. Iya sayang, suara anak aku ya. Nah, ini aku udah siapin air untuk rebus kedua kalinya ayam, dan aku tambahin air kaldu ya. Ada 500 ml air dicampur air kaldu ayam, maaf belepotan. Lalu aku campurkan bumbu yang udah aku tumis tadi. Nah, ini kompornya udah nyala ya, cuman aku kecilin. Tunggu sampai mendidih dan setengah matang si ayamnya. Lalu aku masukin wortel dan kentangnya. Ya, masukin semuanya ya teman-teman. Oh iya teman-teman, jangan lupa ya video aku untuk di like, comment, and subscribe teman-teman, supaya channel YouTube aku berkembang. Makasih teman-teman. Nah, aku aduk sebentar, lalu aku biarkan sampai mendidih dan wortel sama kentangnya empuk. Nah, ini udah empuk, aku masukin tomat tadi yang udah aku iris-iris ya. Nah, lalu daun bawang seledrinya juga udah kelihatan seger banget ya. Enak, udah enak, segar, cocok banget buat teman-teman yang kan sekarang lagi musim flu ya, flu batuk nih. Nah, ini tuh hidangan ini tuh cocok banget gitu teman-teman, karena kan kita kalau yang lagi batuk pilek itu harus menghindari gorengan ya, makannya. Lalu lah ya, sup ayam ini cocok banget buat kita yang lagi terkena flu dan batuk teman-teman, biar pemulihannya lebih cepat kalau makan sup ayam. Nah, ini udah mendidih ya teman-teman, tuh tunggu sampai mendidih, lalu setelah itu matikan dan sup ayamnya siap disajikan. Oke teman-teman, ini dia sudah jadi sup ayamnya. Kelihatan enak ya teman-teman, segar. Oke, makasih, cukup sekian.